फैयो दिनैखाय जों गाइसा मोनै गथ' कक होननाय लायोनो ना दिनैनि मोनै गथ'नि कक दामना साइजमान दिनैनि मोनै गथ' आबो ओंखा borok doba dibik ni kok doba dibik borok kok samani ta abono hono muni kothok tini ni muni kothok ni kok hingkai doba dibik borok kok samani bujikha butikhe doba dibik borok kok sa abne ke sanai hingkai kok bose salsa abo hai grohon nungkha bujikha sobo shonibar aba ama boishak hingkai abo horni grohon gabo hai horni grohon ungpurwo tam hingka sajaman horo thulanyani puru hingkai bini bekrajuk tongo hingga busamare ni hingkata selasa hini hinu bekrajuk busamare na hingkai tamo ma hingkai tining gorhon tongu noro kunai ta thulaji janja alka khai thulaji hini sau hingga bui param borok khana re jotona hau kamune lekhata ga bosa mari khela chesge o mala jat kobor boya kaham boya atiron se kok dang kok abin kanam musga ni hine ya ga sida mayung gutung phaika tai kiri khai musga ni hin tong hata chla cha ni tong hata kai tamo ni kata tini gor hon tongu noro kunai ta thulaji janja ka gui thulaji hi sai tongkha bukraje bosa mari no hingkai ba bui hau ke muni lekha bla ga mala jat kobor khai atirang se kwa khne bin kam nam se ni sai chang na hingkai lache mising ja kogrok khenta busa mari kha golokai tai khorak sa bini boto ju apara ni na hinanya bahna ju khna wi kata achla sa ta lache din noroga puna nini nekra ja ga ge sikla phuru jerai phuru sekal kolop jak phur kesarung mani se doba dibik mani ta abna lache ne kare ta lache di sakta bin boto ju ta ke se bin toy sasuri kha sere phuru sikla phuru sekal kolop jang ma tongo sekal kolop jak phuru kesarung mani bathagrum mani ngi se bati kha doba dibik ngi thangu kok sanar nge doba dibik kha kok sasawo ni lekata ate hini hinkata bini toy kha aprkai abe muni lekata bo jotno karun ka pata ma kok sajama gor hondi no ate kunai thula ke bihik bsai longon nang khangkai milami singkangkai serai kana asayo goja asayo baba babi pongopal yakun yakmanya amti ro khai asaya nei hinmani kok ta biabo ke biabo saya to kare sau aya dipa kaun bagai nor kunai ta thula kangkai serai amti nokhatro dus ati bokro hamya amti borok kesawan asaya nang mani kok ta absedo abo bin basuk dos kare e amono kacha dobe dibi borok ne kok samu absa chalasa sere chalasa ni hinmani oi manse tini gor hontongu nor kunai ta thulaji janja ka gui thulaji hini sai chong hangkai ba bui mun ya dipa i abana asuna ko khambai nor baheng jabai subscribe khlaiji